Aynen. Fermo. Tamam. Buyurun. Sima Arêya Kay xêr amê. Namê sima çik o? Namê ma? Namê ma Abidin, Abidin Biter. Mi ra Abo vanê. Ti Arêya Kay çond serrî yo zonena? Ez serrne nîya çar ponc asmî yo zon. Ponc asmî yo. Uza ra ravêr mi nizantine. A kemîna min a. Arêya Kay zonê xo de rind kay keno? Nika, ma hata nika janê moa mi taba na kanîyanên mi seyr nêkerd. Hona nû seyr kon ama tek bi tek kam ke Arêya Kay de kay kerdo se no dona didinî yo seyr kon, zaf qayîl bon. Ya, eke kow rind, însan ke beno ravêr û kay kaw de xirt o. Ez nika aza de maa xo vînon, aza de pîyê xo vînon, îşte aza de bironê xo, wonê xo vînon. Wertê mi ke ancano wertê xo, mi ke ancano roê xo û kay kaw de xirt o. Ay ra zon ke kam ke îta de Arêya Kay de kay kerdo, îta de têde milet têdî hên dusumîs beno. Ma zaf qayîl bîm. Raa înû zaf açiq a. Ez înam kon ke îta de ke ewro 100 ten, 200 ten amo îta de seyr kerde. Ez înam kon ke nînay benê 500 ten, 1000 ten, benê 3000, 4000. Înancim zaf o. Raa xo açiq biro. Peki, zonê ma beno vînd ya kî vînd nêbeno? Zonê ma xora nika ma sura ke îta de qeş kenî bîle beno vînd. Roz bi roz, saate bi saate, heşte bi heşte, asme bi asme beno vîndî. Arî ra yê mi û albumê mino ke verên vêca, janê ma tey çin bî. Mi albumê didine de, hîrine de mi janê ma kerd ci. Îta ra ke milet têdînone von, yel qom kam ke esto, her kes nu jan vîn meburo diye, destbera kam çik ke yena, destê xo binê kemerî kiro. Îta de tîyatroy de, belkî teber ra ca de sînema beno, ma tirkçî vanîm, kilamû vanîm, ma kilamon de, sima kot de gurîna aza de. Kot beno bibo. Ez yê lacê xo de, lacê mi sono kolej, özel kolej, ez anca aza de son, janê ma tey qeş kon. Her ca de. Mi ci rê tirkçî kerdo yasax, mi de janê ma qeş kon. Arî ra her kes çonê xo de koto ke gurîno, cow ke tey gurîno, eke janê ma zanê, janê ma tey qeş kir. Ez wonê xo de, çê xo de tirkçî qeş nêkon. Arî ra kam ke esto, îta ra ci rê minete kon ke nu jan vîn mebiro, her kes kotî ke mano aza de janê ma qeş kiro. Qe arî mekirê, ez qar nikon, ca de ke seke jukek janê ma qeş kerd, hemen nîya son lê, ejî von mi dey qeş kir. Arî ra zaf jano de xirt o. Kilaman de, îna ke gos nanê ma ser, janê ma nêzanê, kilaman de înayî ma de, ma rê eşlîk kenê. Nu jano henêno ke nîya, ez kilamû gorû zon, tabî nika îna ke bînay daha rind zanê, bilimcî daha rind zanê ama kilamon de, yanî muzîk de janê ma zaf berz dur. Ez a zon yanî. Heya. Tamam. Mi tenê ked derg, se kerd mi? Mi ked derg. Nê, tu zaf rind kerda.